twb chim lawm. Niam, koj thaj kuv daim di ncauj tshaj. Kuv tag zoo tag npaum los tsuas hais ntawd tiag. Twb tsam txaj muag rau hlob tus tub los tim Kaus Lim los. Tsuas na, twb mus khawm paj xam Suav paj xam Kaus Lim na. Paj xam Nplog twb tsis tshua paub thiab, kav tsij ceev me ntsis os ntuj. Niam, es koj thaj kuv daim di ncauj tshaj tshaj los? Ub, laj hais dhau os ntuj. Ua me ntxhais, niam, nag hmo kuv tsis tau da dej kuv khuab taub hau. Ub, tsis tau da hlo kiag li os, nws tsis paub tias tus ntxhiab tsis zoo yam. Kuv khuv tau ua niam ua, ab tsi nrad. Tsheb los, tsheb twg mus kawm los? Tsheb nws tsheb, tsheb nws ev tim Kaus Lim. Cov loj loj no ev tau, mus xyov sab. Me ntxhais, txhob mus tsis ceev os. Tsam khiav los ces wb khiav tsis yeej os. Yuav cas mus cas no. Koj ntej koj niam. Koj niam, daim no mus qab ceeb os. Maj mam os. Tsis pom kev os. Lawv mus twg tag os? Ub, tsis tshua pom khav me ntxhais. Niam, kuv pom khav kawg, hle kawg luaj. Muaj kos a. Ub, me ntxhais, tab sis cas kuv tsom tid pom kuv. Ub, ub, me ntxhais, kuv lub hle tsis tau niam, tab sis cas muaj ob niag wb nyob hauv. Ub, kuv twb tsis kev thiab. Tej cas yuav tiag. Nws yoj ntxwm tiag. Koj sim ua rau me. Ub, ua hais tshaj li os. Niam, ces kuv ua koj saib sab pom koj ntawd. Pom koj ntawd. Ub, ua thiab yog yom. Hais tiag tiag li no. Ub, tau pom dua li os me ntxhais. Mus txog kom ze ze ho. Ub, cas leej twg pheej tuaj qw tag npaum no ne? Tsam cov tuaj muab tsheb tsoo, tsis paub tias tsheb ntawd caij puag tim Kaus Lim los na, saib soj. Ub, neb leej twg, neb tuaj tsis tau kuv tsheb na, neb muab tsoo os. Ua cas kawm Kaus Lim os, kawm lus Kaus Lim os, koj puas yog tus tub los tim Kaus Lim os? Yog mas. Ub, me ntxhais. Tuaj ces muab tsi ces zaum mam tham na. Koj puas yog me tub Kaus Lim thiab? Ub, koj niag yog me tub Kaus Lim ntag. Yog mas, kuv kawm ntawv ces kuv thiaj yuag tas no. Ub, cov hnav tib tsis zoo na. Yog Kaus Lim sov sov ces peb hnav no. Yog, yog, yog. Cas nyob tim Kaus Lim cov koj them tshaj wb yom. Me ntxhais, koj seb, kuv tseem muab sawv loj loj. Kaus Lim ces los, koj tau zaum mam qhia ne. Ua li mas. Nyob lawm neb tos. Ntxhais, yog nws paub Kaus Lim ces rau siab kawm no. Niag dub dub tawv niag qe qe tau, yog kuv txoj lus Kaus Lim a niam. Zaum no. Zaum twg niam? Zaum twg no xwb. Sawv, sawv, sawv mog, zaum kiag me ntxhais. Tsis haum kuv, kuv loj loj niam. Zaum kiag me ntxhais, zaum no tsis haum niam. Zaum no tsis haum. Zaum yam koj, seb tub Kaus Lim twb zaum sab no ne, kuv zaum sab no thiab. Ces zaum tsuag. Zaum tog twb zaum nyuaj, neb puas kawm tau lus Kaus Lim os? Ces koj tsis txawj xwb. Niam, kawm lus Nplog ntej tag kis wb muag wb qhov pob zeb kub. Qhia lus Nplog wb ntej tau mas. Ub, kawm lus Nplog ntej, tag kis wb muag kub. Yog niam. Neb xav kawm los hais cas? Tag kis wb twb muag pob zeb kub, yuav kawm los ntawd ua ntej os me ntxhais os. Niam, kawm los ntawd ua ntej, kom tub Kaus Lim qhia los ntawd rau wb. Hais los soj. Los ntawd mas yooj yim xwb. Hais cov no. Peb cov kawm ntawv ib siab no mas tej qhov neb mas me me. Neb muag pob zeb no ces neb hais rau lawv tias, Hub xiav, xwb him vov haus qhais him. Me ntxhais, me ntsis thooj wb yuav cas? Thaum ntawd kuv hnov lawv tuaj tom peb zos lawv hais koj ces hais kiag yus qhov tiag. Tsis yog a. Mas nws ib nyuag sis yog. Yog hais soj niam. Ua niam, tus luag na tsheb lam mus kawm Kaus Lim los xwb, niam paub lus Nplog cas. Kawm no mas peb thiaj sib mloog tau, nej cov ruam no ces peb hais ntawd ces nej xav mus qhov ntawd ces Txawv os, neb txawv. Kuv tsis hais seb puas thwj. Neb hais seb neb hais puas thwj mas. Yus lam nyob no yus niam xav ntsoov thiab cas. Kuv hais seb, phub xiav xwb him pom. Koj mus hais li koj ces ib ntsis ces lawv hais tsis yuav wb li him xwb los a los. Kuv tsuj tsum nqa wb li pob zeb kub mus. Thaum twg tias xwb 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 no ces wb kuj muab kiag wb li pob zeb kub rau lawv xwb no. Koj twb nqa koj tus kaus khoo khoo no ces nyaj lawv yuav ntseeg. Kuv tus no mas lawv pom dheev mas lawv yeej ntshai li os niam. Ces lo lus pob zeb kub ces hais niam koj hais ib zaug koj tsis qhia zoo ces tsis koj mas wb tsuj ntag ho. Hais no mus nplog tsis paub neb los neb mam cem kuv. Ces niam koj sim hais seb kuv twb tsis tshua zoo. Hais laib ces peb kawm los tshiab kuv hauj lwm zoo ntau thiab peb cov kawm ntawv siab no peb tsis muaj hauj lwm ua si. Puas yog hais tias qhais hem? Kuv yuav mloog tsis tseeb li, puas yog koj tias qhais hem na los? Niam, tsis yog hais ntawd. Phub xiav xwb him pom no na. Hais mas twb yog. Txaj muag koj tseem tuaj kom nws qhia. Kuv nyuam qhuav kawm laib xwb ne. Hais los tab pais. Koj niam kawm nyuaj ces koj mam qhia koj niam. Hais los tab pais niam. Os, koj ua leej twg kom koj tsis qhia kom kuv txawj thiab, kuv ntxhais hais tsis tau thiab kuv cas. No mas peb sij hawm nyiaj sij hawm kub peb tsis muaj sij hawm los sib cav li no, peb qhia lo twg los ntawd. Ces tsam tub Kaus Lim siab tsis ntev ces wb kawm los loj mus tsev kuv mam qhia koj. Qhia los ne. Qhia los hais tias wb mus txog wb yuav thov mov noj wb hais cas, yog tias wb tsis muaj nyiaj wb mus thov mov los noj wb yuav hais cas. Yog neb tshaib tshaib plab ces neb yuav thov mov noj. Tab sis wb tsis muaj nyiaj yuav, kuv niam wb muaj tsis tau lab pob zeb kub thaum ntawd. Hais ib yam ib nyuag txawv zog neb tias, neb ntsib tus txiv neej ces neb tias hoj xiab qhom qhaub tas ntev. Yog tus poj niam ne? Poj niam ces neb tias me xiab mi qhaub tas vov no. Me xiab mi qhaub tas no los. Mi qhaub tas vov. Me xiab mi qhaub tas vov. Me kuv twb hais lawm ne. Ua me ntxhais, koj lub tsoom khiav zoo kawg yog. Yog mas. Sim hais yog neb mus ntsib tus txiv neej Nplog no. Tus txiv neej ces, phub xiab mi qhaub tas vov, ua tsis yog li. Ua tus koj lim rov qab qhia ib zaug ntxiv puas yog no? Ntsib tus txiv neej ces neb hais no, phub xiab qhom qhaub tas ntev. Phub xiab qhom qhaub tas ntev. Hais lo lus tias mus thov mov noj na niam. Ho ntsib tus poj niam ces me xiab mi qhaub tas vov no, ho tus txiv neej mas tias phub xiab qhom qhaub tas ntev. Kam mov wb noj, lawv puas paub mas. Ruam li ces ntshe mus tau tes xwb. Tau tes tsam lawv tias wb ruam thiab, koj pleev kuv daim di ncauj na. Tshaj thiab lauj. No ces lawv tsis kam, yuav tsum txawj hais lus mas lawv thiaj muab yus noj. Puas yog? Tub Kaus Lim, xav paub tias ib yam yus pom lawv tus me nyuam ntxim hlub yus tias, ua cas koj tus me nyuam me me ntxim hlub no hais cas no? Tus me nyuam me no hais cas no? Qhov ntawd ces nyuam nyuaj yog na. Qhov ntawd hais cas no? Pom lawv cov me nyuam me me tod ces neb hais tias luj noib no mas. Nyuaj noib, nyuaj noib. Ua niam, cas koj txawj peb cov lus Hmoob ne yom? Ua, koj yuav dag sov sov kuv li. Niam, koj saib lo lus tias nyuaj no ces yam peb cov nyuj thiab lauj, es koj saib nyuaj noib no ne. Tsis yog, tsis yog. Li cas no? Luj noib no. Kuv mloog tsis laib. Ua, me tub Kaus Lim, pab no lawv hais tias mus kaij nyuj los yog dab tsi lauj? Neb tej zaum neb tsis paub xwb os. Qhov ntawd ces qhov pas tas neb nug kuv qhia neb hais tsis laib, qhov no mas lawv tias mus kaij luj na. Mus kaij nyuj, tsis hais tias mus kaij nyuj, mus kaij nyuj. Mus hais tshaj. Lawv xav cov nyuj thiab niam. Mus kaij nyuj thiab na, lo ntawd na puas yog tub Kaus Lim? Ces mus kaij nyuj no ces puas yog tias yus mus kaij nyuj tim teb los tsis yog? Ua cas lawv hais tias mus kaij nyuj tab sis tsis nqa me nyuam los thiab mas. Mus kaij luj no na, Nplog mas Nplog tias pais kaij luj no na. Ho lus Hmoob ne? Lus Hmoob ces tias mus yug me nyuam no na. Tsis yog mus kaij nyuj tim teb. Neb tias mus kaij nyuj no mas neb hais rau Nplog mas Nplog tsis paub na. Tus qhua, kuv niam wb tuaj txog nram kev, muaj ib pab no, pab niam Nplog lawv nqa ib tug nyuam me los ces kuv niam tias, me xav pais xais mas. Teb kuv niam tias, pais kaij nyuj mas. Ces nws muaj ib tug me nyuam me me ces wb tias, Kuv cov nus kaw nyuj los xwb nws ho lawv tug nyuam thiab no yog. Tej yog niam yog tub Kaus Lim hais os. Yog ntawd ces tawm siab no peb paub tas tej no na. Yog niam. Xav tau lo twg ces noog. Tshuav lo twg thiab niam? Ib yam tias yus dim dim zis, yus mus yus nug tias hoob nab nyob qhov twg yom, yus yog tsam yog mus nram rug tsis paub tso zis thiab. Ntawd xwb, qhov no mas tsis nyuaj li os. Neb mus tso zis neb tias ขอไปขี้. ขอไปขี้ los. Ntawd mus nram rug tso zis cia los quav thiab los yog hais cas os? Yog niam. Yus nkag hoob nab ces txawm yus tias yus mus tso zis tso quav los tsis ua cas, koj tias koj mus tso quav tso zis tsis ua cas. Thaum koj tso li ntawd lawm no ces koj mus hais rau Nplog tias, มิเซียว เฮาไปขี้ tej vaj nyiaj o no. เฮาไปขี้ tej vaj nyiaj o. Ua niam kuv laib os. Yog ntawd mus nram hoob nab koj niam tso zis cia los quav thiab ua cas? Kuv mas hais kuv tsis txhawj, tab sis tub Kaus Lim, yog tias kuv cov plaub hau no, kuv niam muab pav phem no, ces kuv xav tias kuv muab kuv cov plaub hau txiav kom zoo yam koj cov no, es yuav mus hais li cas rau lawv, lawv thiaj kam txiav yus. Ntawm xub ntiag ces kom tus tus ua si nram no ces kom nws zoo nkauj, kom nws los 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 no zoo nkauj kom nws txhob phem no, kuv tsis nyiam li ua no. No koj mas yooj yim xwb. Koj mus txog ces lawv yeej muab cov duab ntawm kev na ces lawv ces neb mus noog tias, พ่อเสี่ยว ที่นี่ตาหัววะ no na. พ่อเสี่ยว ที่นี่ตาหัววะ no. Yog yus tias yus tias kom tus tus es kom yus zoo nkauj ne yus hais cas no? Me ntxhais, koj muab kawm tau dhau ces muaj tsis cov qab. Kuv kawm kom lawv los txiav plaub hau zoo nkauj no es kuv thiaj tsis tau ua cov niag no phem phem kuv tsis nyiam. Kawm ntau mus koj ces mus hais yuam kev coj los ces lawv muab koj taub hau tus du lug saib koj ua cas. Kuv mam hais tias, พ่อเสี่ยว ที่นี่ตาหัววะ. Li ntawd ces lawv tias tab no ces neb nkag kiag mus na. Lawv tias wb yuav txiav kom nws tus tus zoo nkauj no ces wb yuav hais cas ntxiv no? Neb tias neb nyiam kom tus tus zoo nkauj no ces neb tias ตาหัวหน้าหมา no. ตาหัวหน้าหมา. Nplog mas lawv cov meb qhab lawv ua hauj lwm mas lawv nkag siab zoo tshaj li. Me ntxhais, cas kuv kawm tsis tau ib los li as. Tab sis kuv laib yob nyiam. Laib, txog nram nroog kuv hais lo twg los los koj tsis paub thiab koj yuav cas. Tej zaum niam koj laus koj hlwb tsis zoo xwb, yog ntawd wb sib pauv, muab kuv tus no mas nws tus kaus npua teb no. Ces koj muab niag ntawm koj qhia koj xwb. Yog niag no xwb tsis muaj dab tsi qhia mas tsis paub. Koj saib nws muaj ib co hniav ib co hniav no ces thaum nws hais kiag los, tub Kaus Lim hais kiag los ces koj tsa qhov no khaws kiag los, khaws kiag los, khaws kiag los. Ua deb, thaum koj li mas tsis muaj li. Dhau dhau dhau. Kuv twb tsis tau sib pauv os. Kav liam, kuv kawm nyuaj dhau ces koj twb paub ces kav liam. Koj laus lawm ces tej zaum koj tso koj tus ntxhais coj neb kev xwb ces noj. Koj qhia cov tag mus ntawd. Lus Nplog yeej nyuaj, lus Nplog es lawv tias yeej nyuaj nyuaj. Wb xav kawm lus Kaus Lim tab sis mas nyuj nkaus tsaus ntuj thiab niam. Sis kuv twb tsis kawm tau sis kuv tsis them nyiaj koj lauj. Peb cov no peb kawm los ces yog cov uas zoo li neb tuaj ces peb qhia dawb xwb. Es yog ua cas ho qhia dawb no? Neb no ua txawv txawv no mas peb yuav nyiaj mas lawv tias npam no. Lawv yog tias wb tsis, ib yam lo lus hais tias lawv tias wb tsis, es kuv tseem ntshai npam thiab. Peb cov mus kawm siab siab no mas lawv tsis pub dag noj dag haus li na. Txaus siab hlo qhia, qhia yam twg qhia yam ntawd. Ho yog koj yuav nyiaj los yuav tsum ua qhia rau cov neeg txawj ntse mas mam yuav nyiaj na. Ho neb kawm tsis laib no es kuv twb ntse ntse ne, kuv twb coj tus kaus npua no, kuv twb ua tau zoo es cas koj ho tsis yuav wb li nyiaj no? Me ntxhais, kawm nyuaj tag npaum kuv twb tsis tau kiag kuv mus tsev. Tos me mas niam, kuv tsuas xav kawm. Ob hnub no neb rov qab tuaj mam qhia neb. Neb, tub Kaus Lim tsis kam qhia los? Tub Kaus Lim, tsam ib pliag kuv cov neeg kawm ntawv tuaj ces kuv qhia ntawv rau lawv. Tub Kaus Lim, yog ntawd ces kuv niam wb mus siv cov lus no seb siv puas laib, yog siv tsis laib wb los nram nroog los wb mam rov qab los noog koj dua. Neb mus seb neb siv puas laib, yog tsis laib lo twg no los mam qhia. Kawm tsis pab qhia wb thiab. Los hnub wb tuaj pab neb kuv wb thiaj nqa ib qho me tuaj koj. Yog ntsoov cov lus no ces neb tais ces neb tsis tuag tshaib tsis poob zoo li. Tab sis no koj twb hais rau wb tias qhia cov no wb no koj yeej tsis ntshai npam no xyov koj puas kam yuav thiab ces wb tsis tas nqa tuaj thiab tub. Neb txhob nqa nyiaj, neb nqa khoom tuaj kuv noj laib kawg. Ua ntawd mas neb muag tau khoom ua ntau ces neb yuav ub yuav no. Wb mus nram, wb ntau nyiaj mas mus yuav cov xav ya daj daj, muab ua ib tug ib tug xav ya ntev ntev ces muab rau lub koog dawb dawb no kuv twb pom. Neb nqa nyiaj tuaj los neb tuaj cev twj ywm rau kuv, kuv txais cia, neb txhob tias koj qhia lus wb, wb muab nyiaj koj no mas npam kuv. Yog mas yuav xav ya los koj li noj niam. Zoo koj, koj ntshai npam thiab ntag. Zoo koj yuav npam rau kim tug. Peb tsis paub hais tias peb cov kawm ntawv no, kawm ntawv ces thaum ntej peb mus ces peb dag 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 lawv ces kuv thiaj li, lawv thiaj muab kuv rov qab xa los tsev no ces kuv los txog ces kuv los noog lawv ces lawv tias vim yog kuv txoj kev dag kuv thiaj npam no ces tsam no kuv los nyob li no ces kuv thiaj li tsis dag lawm. Niam, pom kev lawm kab. Niam, kuv laj laj tuav kuv tus kub na. Mus tsev, kuv laj laj tuav kuv tus kub, koj seb nws los los nws no kuv tsis pom kev. Neb mus tsev, lub sij hawm tshiab mas rov qab tuaj. Neb tham no lawm. Kuv tus kub nws tsis zoo nkauj, nws sab no nws zoo nkauj sab no. Pais, wb puav neb mam tuaj. Me ntxhais, koj tsis tuaj kuv paub li mus dab tsi. Mus kiag niam, tag kis mam tuaj kawm dua. Niam koj mas hais lus ntau tshaj, kuv li tsis qhia lawm zaus tiag.